50 50 fáñti boiyóre istari gorí de. Eçé kiyólla kol mar de. Bái, tuáñre kol goittí diba honnó? No, hoccé nai, añár baba ar futtin disturb de de. Eçé kol odi mari mari. Muúntu Romzan ekkán aiyér, thiañ foicá nái, keén goittám, bicí tensionor mazé foóñijjé, foggoré hoóilam thiañ hodún dibolla. De no hoói no fari, ekká zai sai añí. Thík ekká zai sai añí. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Bála asó né bái? Bála así, tuñí keén asó? Alhamdulillah. Toi bái, giya, añí tuáñr ekkán hotá hoói né. Ariba? Bái, sámmottú Romzan aiyér, añáttu kessú thiañ foicá laibo, basá kinibolla kessú thiañ nái, kessú thiañ foicá di faribá né? Bái, añáttu thiañ nái. Ki goríba bái, tuáñre hára to hára disilam bái. Ki goríba? Accá bái, cesta goró na, keén di faribá bái. Accá bái, thiañ hodún asé né? Hodún lona fore bái. Thík asé bái, tuáñre ar hotá raikké de, Allar de beca beci cúkuriya. Te añí tuáñre zeéne fari na cesta gorí, tuáñr thiañ gún dibolla cesta gorí. Bái, ekka sóri diba lage na. Ó bái, thík asé, bála, bála tákiyo bái. Bái, thík asé. Yá báfi de añí itaré hodún thiañ udár dilam, ite bout maincóttu fúinni de. Thiañ loiyóre illa misá hotá hoór náki, añáttu misá hotá hábile hon óibo yá. Thiañ hodún dilam, añí ekká maincóttu aró bála gorí fusár loi sai. Fusár loibálla ekká loot fúinni de uggúa manúic. Bái, ekkán rukki sai. Ó, Alengir bái hoóre ibáre sinó né? Siní, siní bái. Íba, e bái, añáttu lella thiañ hodún logi ói, Romzan macór beci besarattu kessú nái buli hoói, hébolla buli logi ói. Íba maincóre kessú hono, ela dóha, dóha de de asé né? Misá hotá hoói thiañ loi zaitó, maincóttu, iya, loi zano hoói no fari, iya, Romzan mac aiccé, en goríbo de yián, cec nái bái. Hoói de yián thík no bái, añí ekká sinta gorí sai na tóile. Bái, tuáñr iín tuñí buzó. Accá, thík asé, tóile bái zai. Kiyá dilam de, 1 háfta foijjonto giyói, itará ze honó hóbor nái. Keén óiye honó hóbor. Ar uggúa kol dise, itar honó hóbor sóbor fai no sai. Hello bái, assalamu alaikum. Keén asó, bála tara asó né? Há, bála así bái, tuñí keén asó? Toi bái, añí tuáñr hóbor loi sai de beci deri ór. Tuáñr thiañ foicá hodún loilam bái, aijjó di no farim. Bái, añí tuáñlla buli beci sinta gorír. Há, thík asé bái, thík asé. Ekká kucíc goríba de, añáttu thiañ hodún beci zoruri óibo bái, ekká thiañ hodún dibolla bála saiyo na. Ói, thík asé bái, tuáñr thiañ honó tension to gora no foribo bái, añí tuáñlla bebosta gorim, buijjó né? Thiañ, añí tuáñlla thiañ zuhar gorim. Ói, ói. Yar, Alengir bái hoóde ibáre sinó tuñí? Ó, ezone hoil to añáre. Siní to. Sinó né? E kene de uggwar halot. Bái, bái, añáttu thiañ hodún logi beci deri ór. Thiañ hodún mane ki bái, hoddin, 1 háfta, 2 háfta bade félaibo hoiyé. Yá bái, dui, tin, sair, fañs háfta ruza dun aigiyói. Aijjó di no fare besara thiañ, keén óiye hon, ibár halot tuñí zano né? Ibár halot zani de, yar age maincóttu misá hotá hoiyóre thiañ loi hái félto. Ar Romzan mac hále, íba loi thiañ hái félaibo niya. Tuáñr thiañ de félaibo, sófor goró na. Ar hoddin só, íba hámaká de félaibo, íba yar age háiye, manúic sob somoi dhila no táke. Bái, íba baijjé na di, añáre baijjé honikka dibo na di. Accá, yá gor loi zasai gorí só, íba de félaibo hámaká. Tona tóile. Thík asé, zai tóile bái. Yá, Romzan mac hále toi añí thiañ hodún dórilam, sinta gorór modde thiañ hodún dóri. Thiañ to olfo gorí faiyí ni, añí ekkán diyé, añí taré kol gorí sai na. Assalamu alaikum. Keén asó bái? Tuñí hoddúrot? Ó, añí ri bái, ó din thiañ loilam di bari. Ói, ói bái, thík asé. Bála tákiyo, añí tuáñre. Ói, ói. Thík asé bái. Thiañ gún ekká hára diba no zano, beci bifot baijjé bái, Romzan mac hále tuáñre thiañ hodún udár diyóre tuñí di félaiba hoiyé etukkún an. Eto 3000 gorí, eto 7000 gorí no dór bái. Beci bifot baijjé bái, thiañ gún ekká hára diba no zano, Romzan mac hále hono ekká bái. Hára diba no zano bái. Ói, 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 thík asé bái, añí beci cesta gorí bái. Ói, ói, bái, rakí tóile mobail. Ei de, añí tiañ hodún ditattú lailam, ya, tiañgún keéngorí ditam, hattú tuaitam tiañ foicá. Tiañ foicá ya atot nái. Ó Allah, keén goittám? Beci sinta gorí na, keéngorí tiañgún ditam? Are honó ekkán gorí fari sai. Toi añí sinta gorí de baade, ei Romzan mac hále de misá hotá de hoi no fari ya. Toi ekkán mac saiyé na aijja. Ekkán mac añí aijja lóti misá hotá no hoiyí. Romzan mac hále misá hotá hoilé bái guná, nitar tiañ iín zeéngorí fare eéngorí di féla foribó. Añáttu honó ekkán gorá foribó hámaka. Sai añí honó ekkán bebosta gorí nitar tiañ. Bái, ki asé, ki asé, tuáñlla ehón hotá asé. Ki hotá bái, hoó na. Tará lot táile hoói no fari. Abdullah bái, Abdullah bái, ó Abdullah bái, asé né, asé né? Ibá honnú? Ibá honnú, bout din bade añáre dhaki diba, há? Assalamu alaikum. Ó, Alamgir bái niki? Ó bái, tui bála asó né? Tui keén asó? Bái, añí hothát gorí bái, age giyé de tiañ hodún failam na, toi tuáñr tiañgún lone. Dóro, bái, bái, cúkuriya. Bout maincé hoó de bái, tui háraf. Tui to gom giyó bái. Bái, bout manúic te no hobo ki, endilla hámaká hobo bái, samottú Romzan mac sal, Romzan mac sal bái, misá hotá hoi fare niya. Bái, tuáñre Allaye rahmot gorouk. Bái. Dua goijjó tóile. Oi, thík asé. Uçá dawot diye, uçá itar halot ká dacá, ite uçá. Dacá. Thank you. Toi, bála asó? Bála así bái, becót cúkuriya, dawot diye, añára bóli así. Accá, thík asé. Beci gorom, en gorom, ar Romzan mac sale kinna gorom fore. Hello? Eçé hoói no fare né, bojjor hoói no fare, tui eçé istari gorí de, eçé kiyólla kol mar de. Bái, tuáñre kol goijjé ba honnúa? No, hoór nai, bar bar, bar, fottín disturb de, eçé kol gorí mari mari. Ibá istari no háite dor goi. Ói, ói. Bái, tuñí añár emotta, añárar muntu tuáñr baf zainla ohoman gorí óre hotá hoiyó, tuáñr istari bái añárattú bála no. Romzan mac sale baf zaiyoré endilla gorí hotá hoilé añára zibonot no fúni. Bái, añí no dekí. Ói diriya. Eén fuaintor Allaye fuattú kobul no goríbo de. Romzan mac sale ze niki baf mare hosto de.